Ṱanganedza zwino ndi CEO ya group ya vhoriṋe ya Injabulo ine ya khou rana Spar Group, hezwi zwa vhoriṋe zwa hafha Thohoyandou. Ro bva ra ya masimuni vho Maṱanganya ngei ri tshi khou amba na vhathu u sumbedzisa uri ndi zwifhio zwithu zwine vha nga zwi ṱavha, zwine vha nga ra nga kona u zwi renga. Arali vha tshi zwi humbula ubva murahu zwa zwi tshi konḓa badi kha mashopho ane vha vha tshi khou dzhena khae, vha swika hune vha wana hu tshi rengiswa mutshaini kana rengiswa muxe kana rengiswa mashonzha kana rengiswa mini mini. Ndi riṋe vhathu vhane ro thoma u ḓa na model na hezwo zwithu uri ri kone u improve kana u bveledzisa vhalimi vha fhano hayani. Zwine kha musi challenge dzine ra tou ṱanganesa badi nadzo ndi dza uri vhathu vha fhano hayani vha tshi lima a vha koni u vha na nga nḓila ine vha pfesesane ngayo. Kha musi vha wane uri vhalimi vha 100 vhoṱhe vhane vha vhavenḓa vho ṱavha mutshaini nga tshifhinga tshithihi, zwine zwi a sia zwi tshi vha na vhuleme nga maanḓa kha riṋe u nyaga u ḓivha uri na ri dzhia mutshaini wa nnyi, ra dzhia mutshaini wa nnyi. Zwi fhedzisela kha tshifhinga kha zwine zwa vha zwi khou itea vha wane uri vhone vho ṱavha mutshaini munzhi nga maanḓa, but uri u rengiwe vha tea u rengisa nga price ya fhasi ine vhone vha fhedza vha si tsha kona u ita profit kana u generator tshelede ye vhone vha i shumisa musi vha tshi lima kana vha tshi ṱavha. Procedure ine ya shumisiwa kana kutshimbidzele kwa zwine zwa shumisiwa kha Spar hezwi vhone vha tshi nyago u supply kana vha tshi nyago u rumela dzi zwiliṅwa zwavho zwe vha zwi ṱavha, a hu tuvha na zwithu zwine zwa tou mangadza. Zwine zwa itea ndi zwa uri vhone vha ri arali vho ṱavha muxe kana vho ṱavha mutshaini kana vho ṱavha khavhishi, vha ḓa nga hafha shoponi. Vha tshi ḓa shoponi, arali vho ḓa Sibasa, shopo iṅwe na iṅwe na minidzhere wayo, i dovha habe ya vha na muthu ane a vha tshi khou rana department yeneiḽa ya fruit and veg, ngori riṋe sa dzi senior manager ro tenda uri vhalimi vha hayani kana vhalimi vha hanefha Venḓa kha vha sapotiwe nga nḓila ine zwa nga konadzea ngayo uri vha fhedzisele vha tshi khou bvelela. Zwi amba uri nga iṅwe nḓila arali vhone vho ḓa shoponi hu vha hu si tsha tou vha na.